Hello guys, sobke salam. Aji din iman bia ase, etu karne ghor te bohi bohi na uthi lagise. Aji toh eni chiria laga trap ekta hoile bi bacha time te banai thakise. Toh ajikali bi banabole paribo na naparibo, etu toh eni common ase, sob pura etu laga trap toh use kore. Toh etu try kuri sabo koina ahi ase. Toh sai thakibi de, etia jungle te ahi jaise. Tate bamboo ekta katibo aro banai kena try kuri sabo de. Sai thakibi de. Dhori kena ase de. First te ekta dhorishi, etu bi polabole dishi, dhoribole ja time te. Eko nohoi, dhorile bi eni jabole dibole he ase na. To sai thakibi piche te kinika hobo. Hello, good morning. Aji hoishe second day. Etu chiria laga toh ek din te he video toh complete kuribo enika try kuri saishe. Hoile bi camera dusra ekta te ami loi thakishe. To chiria etu trap te ahi kena phasa toh etu najani kena delete kuri dishe ami para. To upai thaka nai. To jua kali laga toh chari dishe. Aro same trap he ase. Aji morning lagai kena aro bi try kuri sabo. Enika kuri ase. To ekta toh ami para jua kali toh eni thali kena he rakhi dishe. Aro ekta toh ulai dishe. To jai kena sai sabo. Ekta toh dhurishe na dhura nai. Aro ekta wala toh etia lagai kena rakhi dibo. To aji laga toh kinika tai khan ahi kena phasi etu bi parile dikhai dibo de. To sai thakibi. Aa gaya. Dhura nai aji morning bi. Ye kya ho gaya? Aha. Eko bi aha nai. Iman chutu ase. Chiria para bi etu toh company bi ase enika bhabi ase naki. Dusra ekta lagai kena rakhi dibo. Acha. On kuri kena toh ase. Hoile bi chiria ase na nai? Oh, ase. Cho. This time bi polabole bi pare. Hoile bi eko nohoi, polaile bi na. Hoile bi olabole try kuri sabo. Ola piche te dikhai dibo ne. Finally, etu wala paise de. Hoile bi mara toh namaribo. Eni chari dibo. Iman chutu khai kena ki kuribo na. Aro etu mari dise koile hoise, ami toh command te nohobo. To eni chari dibo. To ho gaya. Etia karne toh imane hobo. Etia toh etu tai ke bi chari dibo. Oho. Chalo. Cho. An hayang joko ata. Ai long jok wa ne zo. Bhal pora hi jabi koi ase. Phasi kena ase na nai? Ase. Ekta phasi kena ase de. Same hi ase. Aji bi olai kena dikhai dibo de. Etu laga chiria toh bishi ase na kio. Second time etu bi dhurishe. Shira bang sala nong sa. Ha. Etu ase de. To, ho gaya. Etu ahi kena tai thik kura phasishe. Etu namorai dibole. Etu khundi kena rakhi dishe. Chit na. To tai namorai dibo. Aji bi ho gaya. Wah ho. Tani la tera. Bye bye. Aro bi phasi kena ase. Chiria ase na nai sai sabo. Ei! Same jaga te ase na ki? Ase. Hey. Camera bi. Oh. Etia tak kini chuli ase camera bi. Hey. Aur kyo? Ase de aro bi. Pula pula na pulabo. Etia bi ulai so. Sabi? Same. Etu hi ase de. Etu laga chiria toh bishi ase na. Tin bar toh bi tai hi phasishe ki jane. Hoile bi eko nohoi. Etia bi jabole dibo. Sab te same hi ase na kio? Kobole napare. Hoile bi etu laga chiria hi dui bar bi dhurishe. Aro etia para tin bar wala. Hodai nishina aro bi chari dibo de. Aro ahi ase na ki? Cho. Nang ila nang chau be. Chai nang cha ba e. Chalo. Jabole dibo ne. Cho, jaise. Hoise, etia toh enika kuri kena rakhi dibo. Toh, bishi din try kura piche te he tin bar paise. Etu video banabole toh 3 din hoise first toh, aro 3 din toh moi mon khushi pa nai. Etu tai khan life kinika ahi kena thori etu bi dikhabole mon thakishe. Toh chalo, 4 din wala try kuribo koi kena aji start kuri saishe. Dui bar rakhi dishe, dui bar bi dhurishe. Aro main toh etu camera toh battery khutum hoi thakishe. Toh etu off hua piche te he chiria toh dhuri thakishe. Toh upai thaka nai. Khai sabi koi kena. power bank ani kena direct charge te lagai kena etu shoot kuribole parishe. To video toh pura milai le 4 din, 4 din te complete kurishe. Etia toh hoishe, ene narakhibo. To video last tak sai dia karne bishi thanks. Aro hodai nishina enika support kuri thakibi. Aro parile video toh share bi kuri dibi, aro like bi kuri dibi na. Next time aro video bhal banabole parile banai kena tui khan ke dikhai dibo. To, bye bye.